Nührü apüm te nyanya tsü. Abüdongba Jisu Khrista amüi achomang ko yanglilüm nila nührü apüm hiba Sangtam Baptist Fellowship shauba mübü müdüm bede shibülung rorüti künyangse khyüchore, Tsingrangba-nü müwajüng. United Sangtam Baptist Lithroti ashi mükhong pohki Fellowship tsaya ziba nünü ngu lümjingba tsü hi sü khüdu lile. Ko hi lithro mükang e. USBLA pohki Fellowship ade müdhenü liba thüre münga lile. Thüre münga yola hi sü khütang athitha Fellowship yocho roh-i nünü ngu tsaya ziba Fellowship khüdu lile. Tsingrangba rü lümcho tsü kang münya müshingba lithro mii kangcheh tsinungba yudsirü chah du kile. Ihsa apüm hütsüba nü thingkelanü linung. Chenglang December thüre müyü nyangya hila ihsa pastor in charge aya mübüla afü azikyah müku mürunye. Hiba shibülung ku müdüm yang rochehcho Tsingrangba khyang anengse ahechi ko tiche müla jüre. Abükyü zenü ko hila atrodarüti Reverend Tsangkuju, Reverend Lima, Reverend Tsibise, Reverend Alümla ri atrodarüti adesü mükang müsha khütoi pastorti roku nührü apüm te künyangre, Tsingrangba-nü müwajüng. Hila nengthsalong hi müzenung, müzeba adesü thali khüduba ashibülung ku müzenung. Hütsüeko bekhyah ashing tsingyuta müyare, bekhyah suro thingnü. Ihnü Bible khüdu hita khire. Hütsüla Joshua-nü Jordan yongkhi lanü hiroba long thüre anyüh tsü khümcho. Abinü Israelrü te yocho, aronung la nührü tsuzarünang long hiri tu atüzauba tsingkhang, Israelrünang Jordan yongkhi akang akong la tsekhu tsicho yukhi arüh te yong. Nengthsalong müzeba lang anyüh sang lile khüdu tsü Tsingrangba-nü ihsa te atsa nguchicho amüdhe tsü. Anyüu tsü Tsingrangba khyang anengse ahechi atichi jüba amüdhe tsü. Asang tsü adrong te tsüti tsünangtila. Golden Jubilee roh-i, Centenary roh-i, ashibülung ku müzeba roh-i, hirila adrong te tsü lang asang la nengthsalong tsü bichire. Ade ihsa trahti la hi khüi khüm liro. Hiba hi tsü ade ihsanü müzenung. Hütsüeko hiba müzenung nengdang ihsa hila lanürüti imüshem yakhangle, Reverend Tsangkuju, Reverend Tsibise, Reverend Alümla, Reverend Lima, arühnü yuva chüronü Tsingrangba khyang anengse ahechi atichi jüko müsachehnü amülung nengla dangkhidangnangnung kihchire. Ninglang liba akang Tsingrang. Hiba nyümong lithro fellowship yukheh-la alümkehnungba nyümong khüdu. Nü Tsingrangba-nü müwajücho, nü khyang anengse ko atichi amüla jüre. Chünye, chingyong thüre müyü nyangnyü, Sangtam Baptist Fellowship shoba mübüku atsa atsa amüla thsa yobaba müzenung ihrü hila shibülung lile. Hiba müze amüdhe thsa nü Tsingrangba nengla nengthsalong te khüm liro müsachehjüng. Nü dikehrünü dangkhidangnang müzehde, hiba hi shibülung lirü apümnü nü Tsingrangba rü atro amüla nengdang mütozah anengse atichi amüla cho hicha dikeh müipi nünü trorocho du mübü. Apüm tsü nünü lümchoro indu thsaang. Amen. Hila ninglang thali shonürnü ngulile Sangtam Baptist Fellowship All Shoba, established 26 January 2014. Ninglang hita thalile. Sangtam Baptist Fellowship Shoba Tsingrangba rü mübünung nengdang ko hila mütrakehde azazi apümnü müdhenung nengdang Au Tsingrang, Atsurü Jisu Khrista amüi ko Anbü Amüsa azebala ade hiba ningthsalong shü ih Reverend Y Imtiba-nü zingthu jüre, hi zingthu te Tsingrangba khyang anengse jo apümnü künyang kihtang khyüchonung. Bekhyah be mükhiyare. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrangba, nü nengsere, ahechi, atichi, apüm nü yo. Nünü nü müyurü khyang jüre, uwa Tsingrangba, mülongdiba khüdulanü. Alongdi khüdu kangsohba tsü nü lile. Hütsüeko uwa nü nengsere, hila ya mübüla, abükyü, nyükhi bekhyah chiya, apüm khakuchicho, mükapnü tithonü, nguchiko troko abükyü hila. Nü yo chomola noro sohcho sü nü nengsere nünü müwajüng. Nazareth Jisu nengla dangkhidangnangre, nü lümthsang. Amen. Ade sü jinglang lirü sü karonung. Au ahechi Tsingrang, atsurü Jisu Khrista, ko Anbü Amüsa azibala. Sangtam Baptist Fellowship Showuba. Tsingrangbarü yudsirüti hiba mübükuh la zaro müwa ngunung, mübünung, achomang ngunung, müyurü yudsirüti tsüta apüm hila Tsingrangba te chota shirdanung nengdang. Ade hiba bekhyah au atsuko Anbü Amüsa Tsingrang nengla ih Reverend Y Imtiba-nü hiba amübükuh müzeh khathujüre. Hila ihnü dangkhidangnangnungba choir nü khi khüdu thsanung ako dangkhidangnangre. Uwa Tsingrangba, hiba amübükuh nengdang nü nengsere nünü müwajüng. Nü kulilarüti kulirütinü nü nengse khi thsanung. Uwa arüh linga arüh kang müsachijüngba dangkhidangnangre nü lümthsang. Amen. Khi thsanung. Jisu-nü throtho tsile, akirü iyang arong, abinü tukang chonung, Amübükuh kangchonung nengla. Ko ade ihsa tsü pastor in charge hila pümnü liro. Abükyü langnüba pohki hiba pohchicho Tsingrangba khyang anengsecho. Abükyü nenglanü ihnü yukhyah khüdu dangkhidangnangre. Müwajübong Tsingrangba nü khyang anengse jüre. Nü kulitwa hitashi amübükuh yang rochehnung thsanünü akang tsü yingnü rosohchonü nengsere. Abükyü shutsa lümlong akang apümcho khakucho tikehko nguchiko uwa atichi aijübüm nü khyang nengse jüre. Hiba kuh müzehcho nengla nü kulitwa atsauba kang jünü. Shulang, shalang, shuyo, shalang tsü apümnü nü lichijüng. Ko uwa Tsingrangba adesü nyüje kang nijüng ko akang threthe nünü yubüjüng. Nü khyang nengse jüre. Hiba kuh kangchore uwa. Hiri apüm nü lümcho roh-i thsaang. Amen. Khürü nguba liba nührü la ihnü share thsa kasong, changka song. Tangi hila bekhyah be nührü lalinungba tsü. Tsingrangba kuh hi ihrünü müzehre. Ta nührü kihla, kiba athasho mülile nührünü tsü yonung kohle, sürü kihla zehro, azehrünü nührü yo line la chungla tsü changta, müzehrünü, yochoro-i tsü ihnü yoba roh-i tsü nührünü response thsanungba kihchire. Hita kire kuh müzehba nguchi. Kuh müzehba nguchi. December 14, 2025 nyümong. Tsingrangba müi tsurüti Sangtam Baptist Fellowship shoba, fellowship amübükuh asi atsa tsanü ko chingrekenü. Yuzirüti kuthsi ko nyükhe yola, atrodarütinü jücho kuthsi, ko lümlong mula sijicho kyo, yuzirüti ko müyurüti, lümlong amüsa ko asingranü, Tsingrangba yangchinung ko mübünung nengdang. Tsingrangba kuh hi ihrünü müzehre. Hiba müdüm lanü yuzirüti Tsingrangba amüinü jing, yumüziba jünirüti, rata yangchinung ko abi chah yuzirü adila zehsohnung nengdang. Tsingrangba kuh hi ihrünü müzehre. Hiba müdüm la phamüling müto, tuja müthage suro la lide, yuzirü dikehba la lümthama suro mütode, amülung suro lilila kiyuko suro mütsa mütode, kuki suro la ko nabi akang la tsa mütsa suro mütode, Tsingrangba yangchinung ko abi chah tsikehnung nengdang. Tsingrangba kuh hi ihrünü müzehre. Au, atsurü ko anba müsa asangding ningla müjangkinung. Tsingrangba kuh hi ihrünü müzehre. Müjang mintsanung. Amen. Ihsa müjang pam. Ihsa, langnürü Reverend Imti, Executive Secretary, nünüba Youth Club ki Reverend T, Dimapur Kohima liyung lanü, Pastor ti ko dikehrüti, langnürü tsadi ko hiba fellowship ki sanya tadanü nüba müyurü. Ashuko amünyi lanü khütoi hiba thapchi. Langye chonü hiba shakubo ki zero liro nührü apüm Khrista nengla künyangsehnü kihchore. Especially yade distinguished guest osor aro dur pra kiman chun apni khan laga iman tight schedule sob chharina kiman chun aji yate ahibole parishe. Apna ke bhi on behalf of Sangtam Baptist Fellowship Showuba naam de warmly welcome kura janai di ase. Ihsa te chingilang kyo wünungba thapche ihnü khüdubi hita khimchire. Inyi tsarü, sürü iningnü tsicho, palu jangjang lungdamnü dangkhidangnang I yangchi amünyi langlanü himüla kang. Ihnü ninglangnü yuchinung, arüh mülang pehjünung, ko arüh li kyangjünung. Ihnü hiba amübükuh tingyenung, ko hilanü dangkhidangnangcho apüm lalingnung. Tunüo lede I mübüsohnung, ihnü hiba müdüm hi thro müsachi jüko. Ihnü lede hi tingyenung ko tsungdinung. Tsingrangba amüsaba yu khimüchichola ayuchirü ala müwajüng. Thapchila joli choroh-i du, Tsingrangba anümüsa atroba langnüba tsiyonü, amüwa tsiyo dangkhidangnang Doctor Chuba Pastor, Sangtam Baptist Church, Diphupar. Dangkhidangnangre. Lüpcho michah, müwajüng Tsingrang, nü Tsingrangba tsurüti akidala. Lasih khüdu, lümlong khüdu, yuchi khüdu, nütiki khüdu thsaba, nü Tsingrangba ahechi nengdang, hiba shükula, nü müyurüti dangkhidangnangnü, Abüdongba nyümong khüdu, hila yuro nü nengsenü, mübünung ko dangkhidangnangnü, Sangtam Baptist Fellowship Showuba la liba, yuchirüti, nü sanyarü nüba, nü manam charity, ko yuzirüti, kukhi nübi, dangkhidangnangnü, kuthsi nyükhi lümlong cho roda chünye, hiba kuh ahechi ki chachi, Abüdongba khyang anengse cho, müsasiba thapchi, adi dikehwüde, nü Tsingrangba-nü müwajüng, hila liba müyurüti, nü sanyarü nüba, yuzirü, yuzilarüti, apüm nünü müwajüngba dangkhidangnang tsure. Amüi Tsingrang, hiba mübü, thapchi, pümchi nüba, nü kih nü yuchorü, khüdu khanglang khüdu ro, nohlüm khyowüde. Nü Tsingrangba-nü, arüh nyüpa müipi akang nünü, bichi ko, arüh nohlüm khyode. Sipalong nü liba, nü müyurü apüm amüngunung tsü, nü Tsingrangba-rü anünü, ahodiba, ko langnüba khüdu, zelingba, Jisu nengla dangkhidangnangre. Hiba thapchi, adi dikehnü, zika khüdu mürode, nü Abüdongba Jisu Khrista achomang yanglilüm, ko ihrü nyüpa müipi te, nü anünü ahodiba ko langnüba changba. Hiba nguchi atsa, nü mübüba dikeh nguchi münung sulam. Abüdongba Tsingrangba chahnü, amüwanung langnüba chiyo, dangkhidangnangre, nü lümcho du tsü. Amen. Ihsa tuma parani mere ko, ihsa ni masa. La, umaziba chinge jona liba pamji, ko, ihsa, Youth Plan Executive Secretary, ko Kohima, Dimapur, lithro nila. Hatoi ashuko manyila zorocho. Ko hütsütuma ta. Officially hatoi invitation thsacho. Hila Council Chairman, Yo Yo GB, Ria Khyang, akhudiba, Tsingrangba nengla, nengse chomchire. Ko, nührü apüm te, künyangcho, welcome thsare. Hila ihnü, tikehcho yu ikya, chonyere, hila ihsa. On 26 November 2023. Hütsükang ihrü hiba lithro müsu dikehcho ko. Hiba lithro müsu dide. Hatoi alang lithro papa ko fellowship lanü. Physically, financially, mentally, apümnü ihrü khyang thüze chonü. Hiba koshicho lilo. Chünye müzi hita, arüh trosho khunü, ihsa hila pümre, arüh khyang sü. Ihnü tu roli jaba tu mühle, tanye. Tsingrangba-nü alaa arüh khyang blessing thsare. Ko, nührü arorüh apüm te, hita khüdu kihchire. Hiba program thamba, palu ihsa fellowship yang tside. Ihrü fellowship nü. Apüm te salam chomchinü konü, atsa khüdu chomchire. Ko, achangka hiba tsati thapchiya. Fellowship nü tsuyonung ikya onung lile, Hütsü. Hütsü ihsa müchang tsuba amüwa ngu shihüdinung nüte kishe. Mas. Ade ihsanü thapche münga yangronung, arocho abecho yusi hinung, Building Construction Committee khyang kukya müchire. Ko Cherejo Executive Secretary yusla, ko abishang sesra Reverend Rocho, ko shidong yoti. Nara atamo. Yate kunuba invitees ase. Etu sob ami on behalf of Building Construction Committee, naam para apna khan sob ke warmly welcome kuri ase. Ina yuka didano, ashin kutsinu, da iyo report la abecho, arocho abecho kiyo bande. Da hütsü ya kiyo kutsicho da mütsare ko, nung mütsare ko, yuke aika ina da chana, chana ya. Achako 2023 la, ata, ashibulong da 2011, 2014 la kero ko. Achako kanga daro de za, ashibulong ko aika sa ko. Achako 2023 la za, ashibulong ko za painting na rache. Tse ko ihsa ibar de asha kino ma. Ang ko ita kata. Usi zero. Tse ko akang bar de asha kino ma za. Ko ihsa tu tsano alang bar chomba. Ang ko ita za kata ko. Ita male za na maza chona. Kana ihsa kang ki dong na zo na kata ta machi machi chi no ko le. Atse ko ya Kohima Dimapur li yung pastor tsü tsü pe pa tsü de ko. Ang pe tsü chungda ko. Ita tsü de aro la tsü chokyo adumo ko majang ko. Ko General Thridong, Reverend Thridong. Abinü nolam adiu sana. Iba ya shibulong ko sana ba tsü foundation tsü le tsü. Azu kangla irida digi rocho ba. Ate, ina khüdu yonya ba tsü. Tangchi tangnang mükohnung tsü male. Tangchi tangnang tsü tsinang tsü akuso kana. Amükohnung mina akohnung. Amükohnung mina ngurba. Tsünü ate hiba hi ire hi tsü. Ate ashibulong kui tsade. Ire yo aso cash in hand la khüdu hajar thare anyet tsü. Atsüba ire sa, chalo, ya, tsano na ko, par ya sha ki ma za. Ya che, ama ko ko sa atumo, ya da to da sa ma. Ang ko chi mo jo, ko, ipa la za, i tsano la za, tsi ya ma chi mo, ma ji ke la ma chi mo. Ya da to, tsano, ang ba, chung da ko, da. Tsi no lo, ama ko ko tsano la za. Nü itsü sü ikimi müzeh khana. Or nü shiki tsü ishiki tsü mama ye kha. Atsü tsü sü lima ye chona. Ya, kutong shia ya. Tsi hajar manga nga tsi nung na. Ama kukutsa ama thesa na. Ama kuira hajar manga nga tsi ko kutong shia. Ade iro di cho poki, fellowship ya poki tsi tsi ba da po tsi. Shibulong kutsa ba. Hajar manga nga tsi na iro da. Sa na dike da, rogu. Wo hiba inside da rode, iro yo lamcho tu, tu na male, aya, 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 yo ra ba be. La tu tu ka ta ma itu na male, no ta shi, no, no na ta ta rogu, ta ta ma na ta. Wo himi na, aso la chagi sa pamba himi na. Ba ba de. Ya ina iphe. Ira zade la Christmas hi ko de ro chino na ba kra lo se. Ko za za tusma. Ira baba ira zade la Christmas be kya chingi asi kanu. Total income za 82,77,420. Azan total expenditure 83,56,866. Azo ade, masa eba liba tokain la. Kana general kar khela, nami ya ya yo kheli le. Yor da ade lakh tanye 70,000. Da tsi de, nung cha choi la, ita di, ko za report ya, na ki kya nung za chi. Nengse jüba tsü Tsingrangba khyang kangmüba thsaso, ko akohba, khyang nühnü nyingchocho apüm jüng. Ihsanü dikehba bekhyah la, thapchi nührü thüro ba yangbanung, Tsingrangba khyang ihsa yo akang mübüde aronü, amübü khebalungba bekhyah khinung. Nengse chaba doxology sang, ko idola amen chang. Ninglang liba uwa Tsingrang, sü yunü limih thricho, sü yunü nyitsarü thricho, sü khu limih la nü kyo thriba nyitsarüti akang lisohro, sünü hiri nyitsarüti dangkhidangnangre nü lümcho roh-i thsa. Amen. Ba, chiye chaba bekhyah, Mister H. Tiden Sangtam, Dedication Committee Convener, adi apunü bekhyah akhyah khinung bala jüre. Kinjo, panji, kubaleba, thapche, panji kangsa, ashu omanye lanü, aza hi khütoi, hiba kumaze la rochiko, nührü apüm kang jing kang la jüre. Hila, ihrü hiba yuchonü, kumaze cho ninglanü. Chiya azikehcho ronang lile, ko hütsüba tsü volunteers nü, nührü khüte panrünü tsüla, hiro janung tsünü ihnü ani kiyo de palu pamte lanü yanung kichire. Yade church dedication nangde, amar church pra gift olop arrange kuri kena ase, yade moi naam koa time te nijor boha jaga te khara kuri kena receive kuri kena janai di ase. Reverend Y M Diba, Executive Secretary Yosla, ko And Reverend Alamla Anislam Yanti. Akhi tsü ihsa achangka la tu machang la khe bang bang na. Shri Kinyu, Deputy Commissioner Dimapur. Thapche yang ronung, thapche number ke abi nengse, choir ronung la de bikha. Abünirü Reverend Y Imti, Executive Secretary USBLA, apu khyang ade bekhyah pangchinü thare. Mission Center yali, ko Sub Center, Kiphire, staff si bam chana Abüdongba Jisu Khrista amüi salam, ila shibülung kula, nya khütoi zero bumro, tseli Christmas salam tunüo aroba party nü la, yangdong dila la Christmas tati la, atarang, Abüdongba Jisu Khrista surocho tsati, müzehnung lile. Tsü nührü yang tseli Christmas salam chomchire. Kukhang chode, yocho roh-i tsü ihsa Dimapur, Chümou Kidima, Niuland, District Assam, irila. Ihsa yutsirüti khütang tsaya ziba fellowship yola. Ihsa hiba shioba fellowship ihsa khüdu parü yola associate church ko tsire. Ta ihsa la ade tashi yutsirüti mübü müdüm hailiro hide fellowship yola parü atru zita tsire. Fellowship ti yola, hiba shioba fellowship la, adrongpi mütarangba de ihsa khüdu lile, müyarüti, sharü müyarüti sü adrong mütarang le thsanung, tanye, mütarang de thingde, nyümong khoro de, atsa yaoba tsaki ya, nyümong khoro de, atsa yaoba tsaki ra, adesü, changkaro de sü, atsa yaoba tsaki ya shongude. Khüta mükap konü, Tsingrangba khyang nengse ahichiko, atichi jüreko, adesü hila yutsirüti, brother dinner, dowe nü do khebu, Tsingrangba khyang nengse jüre. Ihsa khüta mongoli, ihsa yola adesü i, beku langrüti, Reverend Sangguju, Reverend Lima, Reverend Lala, Reverend Tsibise, adesü pastor ti, ihsa mükap müshali choti la, dowe. Chenglang, amübü nyümong khüdu sangi, palu pulpit pehjüba hila yutsi chodanung shibülung Tsingrangba khyang anengse jüre, ihsa müngu atsa, tsa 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 khüdu iba Tsingrangba khyang anengse jüre. Yochore, ihsa ya shibülung kula khütang atsa tsa tsa lile ta fellowship te. Ihsa nü yichinungba ziba la ihnü criteria, ayangtsa, fellowship yutsirüti khüta dikehnung, criteria, fellowship khüta dikehnung, fellowship lanü literal full-fledged church khüta tsinung, hütsüba criteria tsü athracho chako, ko hütsü aichinü tsinung eba longtire. Ade tashi ihsa hita fellowship khüdu lile, hütsünü, mükhamüsha ihsa khaiba atrati lanü mürachocho. Khaiba aying lanü müracho ihsa jingza saba liro. Akhudisü yoko, hütsüba atrati, aying se thsaba lithro sü müinung, jingre jünung, kihchinung ko arüh chahnü amüwa ngunung sü lüpcho tsü nührü lümthsachi nü ko bekhyah khüdu hütsü sü chomüchi. Müthehchiko, nührü lasih la tsü rata linung eba longtire. Nührü jangjangnü khüta yachiro, phakyu, chingkhüm khüta khümkhüm yaro hütsü aichi, lithro kanung minü, hütsü suro thing thing. Hütsüeko hütsü sü nührünü hütsü khüdu lümkehsoh yare. Adesü hütsü du mah-o, münyamüshimba fellowship, anyüh sü full-fledged fellowship. Hütsü USBLA te recognition nengdang. Lithrotinü hütsü yube müchang yale, chungda yale, hütsüeko hütsüri nengdang sü ihsa sü lümkehnung. Ade dizala officially USBLA nü recognize thsajüba fellowship tsü thüre münga lile. Ko ihsa khüdu lile. Yutsirüti, ko lithro zirüti yocho aichi tsünü. Ihsa Purana Bazar sü münyamüshimba ihrü libiu tsü kangchi tsinungba nü tingkehla. Hütsüba chongchi choko bu yuchiko. Ihsa chiko party ko sü thanye sü, adesü azalaoba, hey, once my learn azala, azalaoba kangchi tsinungba nü tingkeh lileba, hütsüba yutrümcho sü, sati yutrümcho sü, yuchiko. Münyamüshimba tsü ate fellowship ziki tsinung. Münyamüshimba desü Shokhuvi area. Ihsa Santa Rosa la sü kuto atong lile. Arüh fellowship recognition mütsai. Tangi münyamüshimba thsanungba nü tingkeh. Hütsü chala ya panü ihsa New Leroy, ihsa J Santa Roy, ihsa Tsatri Shimya Roy, hiri tsü fellowship kangchoba mütümti lile, hiri atong khode, nyetsa nyega nganü, chingkirü khümkhüm le yachirnü, hitade, adesü, ihsa mükyala, district asangla, lithroti ala khümkhüm mo asan, yucho yo, rongrü thsanung, yutsirü tsü palongba ko yutsirü ziba liro thsanung lile. Hütsüeko tsü nengdang ihsa apümnü dangkhidangnangnü yanungba tsü khütang ali. Amübükuh la tsü romi khütang ngure, ahirü sü khütang ngure, asirü sü khütang ngure, ya ngude. Hi khüiba kiyonü ba sü khüibi lümthingrüba. Ko hiba kiyorüti mah, khüibila desü, amünyuba desü, ihsa tiku party mah, ko nini khüibila lümthingnü, hita nührü tsü romi ngude, hita ngure, khüde khüde sü denge, khüi khüi nang sü denge, yutsirüti liba mah tsü, Tsingrangba mübürüti ko yutsirüti lile. Hütsüeko ihsa apüm kheh khüdu thsaba, yutsi khüdu thsaba, ta süzinü, ihsanü Tsingrangba dikehnungba tsü khütang ali. Bekhyah shemükehnung, ihsa ashibülung itselacho, kunda khüdu thsaku, tsüeko ihnü bekhyah akikya Tsingrangba yu changdaba, hiba amübükuh tenü ihsa zashengre. Bible mütam asalanü thole. Akhudiba tsü ahi Bible la liku mükiba kih thüre thüro la zanü thürkala hita yo lile. Hütsüba Jakob Jisu-cho ko yocho Abüdongba hila lile. Abi hila liba ihnü mümüdheko. Abinü trahcho, abi trahcho ko yocho, hiba mütam hi khüta tranung. Hiba mah ta Tsingrangba kuh ko hi ninglang tokhang. Hütsüba nyanya khau, mütu Jakob-nü surobo atha khangba long tsü kyo, amüdhe tsü khyümcho, hütsüba abinü, hütsü michah tuji tongki, Tsingrangba khyang müsachicho. Ko abinü hütsüba mütam te Bethel pü tsicho. Anyüuba tsü asi Bible la, Korinthirü yang Paul-nü trahchoba, Korinthirü hi asang, arüh thüre la tsünü ihnü hita, thüre anyüh la tsünü, thüre la ihnü kihkyonü. Atsauba tsi, picture ngunung. Tsingrangba-nü I khyang jücho jiyü bichi ihnü kuthsarü asithsarü nguchi aying müsure. Ko aparünü hütsü chah thsakire. Ta nyitsarü müipinü abinü khüta thsarü hütsü müza. Tunüo Tsingrangba-nü amütong yising khüdu külüpcho ko apa tu külüp tinung müko. Khürünü hon tarebi mahkhang tsidi longyo thsanung, aparünü sing za mahkhang manying yonung. Hi Tsingrangba yu lile, ihnü tsü chah lala ke ihnü apa tsü mükire nü bekhyah khümchonung lile, Efesia anyüh thüre tokula. Hütsü tsü yutsirütinü müsuba amübükuh tsü yutsirü mülung, shibülung chah Tsingrangba mübüchi ko yo lile. Hütsü ihsanü, hütsüba Bible la Efesia anyüh thüre tokula nü mükiba nyüla ngunung. Sangtam Baptist Fellowship Old Showuba Church, sorry, Fellowship Dedication te kiman chung manu osor dur khan pra ahikena ase. Amar Showuba Church pra hoilebi, amar Sumi gaonbura khan leaders khan hobi, church mondoli bilak hobi, kiman chung jama kurikena ase. Amar United Sangtam Baptist Churches Association Mission Center Yali nam pra apnar ke salam janai ase. Apna khan bishi dur te thaka manu, aru bishi dur mission center ase. Hoilebi in and around, amar Niuland bilak hobi, yate Chümoukedima laga hobi, nohoiba Dimapur laga hobi, etiya tinta district hoise, within the parameters of the three districts te, amar jati bilak bilak Isor ke, Isor la kotha to eki, Isor ke service kura ministry to eki ase, hoilebi Isor pra mohi bhasha alag bol diya hai. Kotha alag la diya karone nijor tribal la ase girja kiman banai kena ase. Church building naam to Sangtam hobo pare, Sumi hobo pare, Yimkhiung hobo pare, Lotha hobo pare, Ao hobo pare. So many church, I mean, churches and tribal churches thakibo pare. Alag alag thakile bi, alag alag thakile Bible to eki hoy, gana to eki hoy, Isor kotha to eki hoy. Etu pra, aman dur te thaka manu hoilebi, tokba time te, nohoiba ero, poisa lage homa time te, nohoiba, mane, manpower service lage homa time te, morom kura baji, sohai kuribole, madad kuribole, sob apnar khan, osor te thaka bilak khan apnar ase. Etu pra, nijor nijor church thakile bi, yate church construction karne, nearing around churches pra, fellowships pra, iman toka poisa pra hobi, nohoiba dusra system pra hobi, hoiba apnar la service pra hobi, kiman pra hoi hoise, apnar sab ke amar association naam pra bishi khushi pai ase de koi kena apnar ke koise, Isor laga ashirwad apnar logot thakibole dibi. Isor kotha khata ko, kita kobole chai ase. Sab nijor nijor kotha pra moi devotion nokoribo, hoilebi Isor laga pavitra atma pra apnar sab ke kotha kobole dibi koi kena etu apnar ke request kori ase. Jakob nü amung te nü trünü shang tsike. Nyümong thongja nü tsi tsicho ko abi kyarocho tsü. Maro de, nyüzeh rocho ko abi khütang kyacho tsü. Ancient Near East, Israel la, ri Palestine limih tsü ade in technology nü improve thsaba ade la alang alang singdong lido mürong kanü lirü tumala kang hajar müyamünga bekulang Palestine. The year before 3,000, 4,000 years, the land of Palestine. Hütsüba tsü khütang pa vegetation. There was no vegetation, no grassland, nothing except palm trees. Singdong chako, singdong lidong, kinü ronü yingki tu müliba mükya tsü, hütsü Palestine. Or the Middle East, ade mi hütsü coverage ko hi. Hiba jünirü Jakob abi shanü mung tenü trünü tsicho, nyümong thongja tsi, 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 ko, ako Laban rü ku müshire. Müshire taide, kyacho tsü abinü. Abi kümüdeo Bible la shi sheming ko mübicho tsai. Abi chakeba jingki tu tsai tanye, abinü themükade, abinü long khüdu. A boulder, long khüdu. Ngucho ko. Hütsüba tsü hirobo abinü thakangcho. Jünirü mürü, ihrü zade tashi shisi shiya, ihsa kibula tsehode, ihsa kibula longkem jare la tsehrode. Jünirü, thakang sing ajiji. Ortho yoita, ear yoita, tuna yoita, ade, tuna yoita, ade lang papa medicated pillows khütang chüro. IT yo pillows khütang chüro ba. Ta mütiba minü ta tichoroi, ating la, nyübong la, ata jo wave sanü, ticho kyo, yep no ko ba chinye limih atsang ko. Tsüla tse, tangi Jakob bekhyah, a boulder, long mülong, long khüdu abinü tho hiroba tsü abi nengdang akyashang thakang. Abi nengdang abi shutsa kyaba hütsüba tsü kyashangba long khüdu thsacho. Hütsü chah thakangba abi yüpchode ning kangchoba, ninglang river shichode, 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 shichode ba, Jakob nü hütsü ngucho. Abi long yüp yüp kangde ade sa tsü müta abi ne Jisu shoko abi yoro tacho ko yoli. He was terrified. Abi tsü ne tacho, itu kona. Ninglang tingre, ning mükangcho. Ta ninglang melang tsü kangcho. Abi thakangba ta huno, sünü müthero. Kundang mi mama abi yüpko linung kole, kyacho tsü. Hütsüeko abinü hütsüba long tu tsü abi la unanimated stone, unanimated boulder. Long la tsü akang mühle, asa müli mah do, ki müzü chekala long asacho. Mütsi chekala long tsü asacho. Long tsü müchi müla kala long tsü asacho mah do, unanimated object, dead stone. Asacho long. Ta ihsa jünirü mürü la long kang lichoi. Ade nührü tsularüti, town la lirütinü, adrong nung thirma, ihrü tashi. Kutsa de, turünü, paper nü mitocho, hang, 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 müchabinü, rimütinü, ko hütsüba ta mitocho, cheyela Tsingrangba ninglang la, Bible khangtu kipo, nyitsanung zingchupo, zingchupo, ihsanü, Tsingrangba maba, kulang, batara. Jünirü mürü la paper nü hai, ha, ha. Hiba limih kya hiba. Lita long, kuta long müzeo. Tunü tsara, nunyi-nyiba mülio. Tunü tsingchichiba mülio. Cho, dashi mitoba. Jünirü mürünü, mamu ma hiba. Hütsüba minü, hütsüba minü, ali yong, hütsüba kuyong lang tsü, kuta long müzecho. A fetish stone. Long kang, ko hütsüba tsü, shitsi chwe da, abi khode, tsing, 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 khode. Ko turünü hütsüba tsü, akang e. Hütsüba licho, chocho müdüm la kutsa kang, bekhyah khüdu la hütsüba long tsü chüronung ko kuta chwe da, jünirü mürü da, be, mithong. Sing tsü minü turüla, sing hi akhyaba mükhyaba. Sing hi sha tsingchi, tsingchi münyoba laro, mümünyoba laro. Tsingchi chiba laro, müchiba laro. Palu ku yuje thsanung khala, kusing tsü parü lulanü müfücho. Parü lulanü rocho mükhyücho. Lungsa parü lilanü rang mükhyücho. Sing kyaba apüm palu sing mükulanü, palu lupi yongpilanü, zilinü tangzanü, kyakya yongkupo. Season thsanü, akyang thsanü, aza müwasung thsa, kyapalongpo, kong zagi yongkupo, turüla hütsüta thsacho. Sürünü, kusing yangchibala, sing lungri yangchibala yuje müchonü, parü lulanü kyo hiro, parü sing khaluka, parü sing mükulanü kyo hiro, fü hironü, hütsüla sing shishi cho hira. Usa charamara uki etsani thsacho. Jacob nengdang, abi nengdang, nothing else but the most important was a boulder, just a boulder, which was used as his pillow. Abi yo ta khangsing yo lo, ko abi nengdang tsü. Jacob-nü hütsüba lung tsü, amüsa mümüsanü mümüdhe ta, hiro ta khangpo. Hütsüba ta khangpo, ningting yepyo de melo tsü ning khangtsu yo tsü abinü longko, hiba lung, hiba lung hi amüsa. This boulder, this stone is a holy boulder. Amüsa chicho lung e. Hütsüba lung michah abinü tuchi tongticho. Israelrünü, Palestine-rünü tuchi tsü müsalanü tongticho. Tuchi khürü, tuchi khürü, hi pungla mühidiba, aliwala chura yongba tsü kang thanya, kang tsi ta yongcho. Arüh chirü. Ipe khyala, mütsa chingi, itsurü shemtsurü tsü chuchiba, hütsü tsü. Müyechanü. Nguchiba, nguchidila bishnung nengdang. Ahi Bible la Israelrütinü Palestine la Ibrirüti nengdang. Kümüdeo Jacob-nü hütsüba lung bicha abi yo tuchi tongtichoba tsü precious oil. Khütang tsidi lung tongtichonü hi amüsai, hi amüsai, hiba hi Bethel, ko tsinung abinü hütsüba tuchi tongticho. Abüdongba Jisu Khrista jingcha Mary Magdalene-nü tuchi tongtichoba tsü nard ko tsinung. Ko hütsüba tuchi ti tsü Jisu Khrista jingcha tongtichonü müyechate, anointing, müyechate, amümotinü, Farisirütinü, Sadukitinü, ya, ihsa ya, tsü. Anyemüyangba amülai, anyemüyangba lümthing mümülümthing, ya, darang, ba tsü anyemüyangba tsü. Farisirü ko Sadukitinü, Jisu mümotinü. Hiba tuchi ichoba dinari hajar rungnungba khüli. Tuiba mükangla jingcha tongti müzangcharo ko. Hiri nyitsarünü nümocho. Ta hiba tuchi atsü ihnü yonyiba tsü, hiri tuchi tsü nard ko tsire, nard ba. Ko hütsüba tuchi tsü kang thanya yobucho, kang tsi yobucho nü, arüh paikhyala arüh nümoche ihnü tsü. Taini, minimum 50 years, 100 years, mühidiba ting ting seal thsaba, ali yongla yobucho chora yobucho. Hütsüba perfume, hütsüba incense, hütsüba ahümlichi keba tsü, ahümlichi keba tsü, limih kyabüm, luti apüm ahümlichi kela hamre ta. Chengele ihsanü incense mah perfume khütang bichire. Ihsanü lakirba jingila larita. Khode tsato rünü, tsato khala, abi ahümlichi keba tsü. Ta hütsüba yoba roh-i tsü Jisu khyang anoint thsaba ata tsü, hi müsü nyitsarü mah ko yoba anointing oil ba ihnü ata tsü yonyicho. Hütsünü Jacob-nü hütsüba lung, tu mahre, lung kang sü mah, tu sü mah, lung tsüre, lung tsü. Lung tsü, to break a stone. Hütsü chah tushi tongkehba, hütsüba the Bethel ba tsü chingye. Hütsü ihsanü hütsü khüdu iche. Anyüuba la, anyüuba la, hiba, babaji kumütüm hila. Solomon-nü, abinü, amübükuh müsachi. San miza dunü hajar mükyüba anyüh müpsehcho. Hajar, alakh khüdu hajar anyüh. Misü, ani khongdi dunü hajar mükyü, tashi müpseh, Israel la müyurü nü thsakhi. Chünye sa tsadi nü yoba ta, the importance of the dedication of a church building. Tsingrangba mübüji müdüm müsachiba tsü adrong te tsü hütsü. Hütsüeko, hila Bible la yoba tsü, according to the grace of God given to me, like a skilled master builder, I laid a foundation stone, and someone else is building upon it. Let each one take care how he builds upon it. Ihnü kopi kiba Bible tsü tu tsü. For no one can lay a foundation other than that which is laid, which is Jesus Christ. Abüdongba Khrista chah. Now, if anyone builds on the foundation of gold, silver, precious stones, wood, hay, or straw, or mud, let him judge himself. Khürünü süngyong, khürünü hi donation jübo, khürünü lectern hi donation jübo, khürünü tiles hi donation jübo, khürünü ceiling, here is acoustic ceiling, acoustic treatment use ceiling jübo, khürünü ceiling fan jübo, khürünü light jübo. Every person has done their own gifts by contributing in whatever they can do. Tula larnü kucho, hiri apüm tsü contribution. Hütsüeko nünü tu nguchiro, tu thsaro, hiri apüm tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü khyangyoba, hütsüba longchah thsa müsuchoeko. Nü jangjang sünü, test yourself. Test, nü jangjang nü lümjingko, nünü tu nguchiyo, hütsü nünü thsanü, bayu. Generally, jengla hiba mo kola nyakbe shimüngu, Tsingrangba-nü müwajü. Anyüpiu hila yade süsüsü yangi, Tsingrangba-nü la hi, Old Shongba la, Sangtam Baptist Church, Sangtam Baptist Lithro ba tsü shidong tsü, yutsirüti tase ze, nührü jangjangnü, be strong to stand on your feet. Nührü jangjangnü khümkhüm yachinung tsü, mükam tase ze, rezing ko, nyümong khüdula hi, Tsingrangba lithro ba tsünung, Tsingrangba-nü ihsa, yutsirüti müwajüng, sürü mükam müsha, atru anyüh la shibülung ko, nührü apüm te künyangre Tsingrangba-nü müwajüng ko. Hiba hi tsü, this is a stone which meant for the church. Hiba lithro nengdang hiba hi tsü long ko, I build the church upon this rock. Matthew 16 la, Matthew 16 la, Petra, Petros, you Petra, nü longdi. Hütsüba longdi michah ihnü I lithro müsunungba Jisu-nü, upon the confession of his faith. Peter te, nü yudsi michah ihnü lithro müsunung. Hila Shongba la nyitsarü khütoi liro. Nührü apüm yudsi müla. Changka tsü ta liro, khüiba ihsa lithro trinity liro. Khüi khyang due respect jang liro. Khüi khyang nü lümlong khyang liro, lümlong khyang ta, jini khyang ta, tsalang lümlong khüdu müsucheba, Tsingrangba hichiba la, lithro khüdu kanung, ihsa mükhunung nüba hiba, Bible ku, ihsa te chomchire, Tsingrangba. Nührü salang nührü, choningdang, pamaling thsanü, pulling tübi, lang ashu thsanye, ro ning sa khyang, anü tsuyong atsauba, amii adiuba yong sa khyang changdako, Tsingrangba-nü, nüpu dikehba, nührü kukhi tsüta amüla müwajüng, majority sü, tsüta amüwanung arangcheh ngukoba lungtire. Ihsanü thapchi number 10 yang ronung, adela khümnü royale, rangchonü bangso yere. Künyangre konü, hila Mrs. Nishia Kiba, Building Committee Treasurer, abükyünü hikha khürü ihsa te chomüchinung, bekhyah mülajüre. First of all, I thank God for giving me this wonderful privilege to stand here to share a few words of appreciation. With due respect and honor, I stand here on behalf of the Sangtam Baptist Fellowship, Old Showuba, and the Church Construction Committee and the Dedication Committee. Would like to express our heartfelt gratitude to each and every one of you who has come from far and near to be with us today. Your presence truly honors us. Your participation has made this occasion deeply meaningful and truly memorable. We would like to acknowledge Reverend Y. N. Ziba, Executive Secretary, USBLA, along with his late wife, who has traveled along all the way from Yangle to join us. We are deeply grateful for your prayer, your support, and your encouragement. Indeed, it is a blessing to have you with us today. Our heartfelt appreciation also goes to all the respected reverend, pastors and church leaders who are present here today to invoke your blessing and share your blessing with us, as well as the church pastors and the esteemed invitees from our neighboring churches. Your encourage and has strengthened throughout this journey. I would also like to extend our profound gratitude to officers and the retired officer for your sparing your precious time to be with us today. Aji yate ami khan la khushi pa aru bishi thanks dia ami yate khara kuri kena ami khan yate Showuba Fellowship, Showuba area pra kiman jon etu village council member pra loi kena head GB aru yate kiman etu public in and around Showuba, like neighboring villages khan ase, etu khan kiman jon apuna laga time di kena aji yate ahi, ami khan logote ahishe, apuna laga etu presence to ami khan bishi khushi pai kena honor kuri ase, koi kena etu janai di ase. Apuna laga prayer, apuna laga contribution, apuna laga support, and every act of gift, nohole etu prayer efforts, etu pra ami khan laga etu church etu tu ami khan laga members etu khan tu bishi meaningful aro etu difference pai ase koi kena etu khushi pa janai di ase. Aro yate ami khan laga church te ahibo family member te, yate ami khan laga pastor pra loi kena kiman yate board of deacon, women ministry, aro youth ministry, aro prayer committee, etu khan kiman jon ahi kena, kiman jon pra etu church construct kuribole time te, from the time of erection of this church building till today, apuna laga time etu sacrifice kuri kena, apuna laga etu contribution ekla nohoi, apuna laga prayer ekla nohoi, hoile bi kunba tu daily wages earn kuri kena family pali thaka khan bi etu kam chari kena ahi kena ami khan kam te etu thaki ase koa time te ahi kena modot kuri kena ami khan aji what we are today etu kuribole modot kura karne apuna sob ke khushi pa etu janai di ase. Ami aji truly, as already mentioned, hoile bi etu sacrifice, commitment, aru etu prayer, etu khan la bhabi kena sai kena today we stand as a testimony of God's faithfulness and the strength of His people working together in harmony. Aru yate ami aru bi khushi pa la extend kuribole mon ase, ami khan laga pastor, churches khan kiman osor te, Kohima, Dimapur, Kiang kiman delegates, nohole invitees kiman ahi kena ase, apuna laga time di kena nijor laga kam iman, etia toh season ase, bishi kam ulai kena ase, sob nijor nijor churches te, hoile bi apuna ekdam importance di kena ahi kena ami khan ke etu blessing toh share kura karne apuna ke bishi khushi pa, apuna laga presence ekla nohoi kena apuna past days te kiman contribution, apuna laga prayer pra aru apuna laga donation pra ami khan aji te khushi pai kena stand kuribole pari ase, church hoi kena khara kuribole ase, kuri ase, kuri etu bi ami extend kuri ase. To each and everyone, thank you for being a part of this celebration. Above all, we give all glory to God Almighty for His grace, provision, and divine guidance. Thank you. May God bless us all abundantly. Achangka tsü khi khüdunü biling sela, no? Khi number 30, choir master nü nohlüm kyonü ihsa müdang nengba khinü biling sela. arüh langnü khütang akoh amüwa kiri sa khümsoko, ala sa müyurüti, hila pümliba aza tsi apüm te mütozah künyangre, nührü mürore langda program khütoi tsarü nung liye, akoh müba tsako, ta nührü rocho kunü. Hiba thapchi khütang atsauba la kongsocho nührü special thanks congregation te hila changdare. Thapchi number 3 anyüla. Kangkidang yunü khüdu hüta lümtinü kisonyere ihsa hiba thapchi thamnü tsuyongba rungnümnü lile, hütsüeko hiba tsuyongba nengdang sü müsachinü tsüta rungnüm khyajungronü ihsanü joba ajinglang tsüta tsüdi tsunung hütsüeko. Achangka dangkhidangnü Doctor Alam, Associate Pastor, Sangtam Baptist Church Dimapur, abunü hiba yunü sü yophinü atsauba lanü anengse chonü abi sanü aro anengse nü. Dangkhidangnangre. Kangchichaba Tsingrang, nü khyang anengse ko atishi rangchehchehre. Sangtam Baptist Fellowship shoba, dangkhidangnang nü arühnü nü amübükuh thsanung kihkehko. Bekhyah akikya tatala, müküp nü khüde thsanü yutsirüti kuthsi dangkhidangnang lümlong kunü, khüde thsanü akoh ngu tamba.